L'auscultation abdominale. L'auscultation abdominale est réalisée en premier lors de l'examen avant la percussion et la palpation. Les manipulations physiques peuvent en effet augmenter l'activité intestinale ou créer des bruits anormaux, ce qui pourrait fausser l'interprétation des résultats. Il n'est pas nécessaire d'entendre des sons dans chaque cadran. Tant qu'il y a des sons avec des pauses, c'est acceptable. Lors de l'auscultation de l'abdomen, plusieurs types de bruits peuvent être entendus, chacun pouvant indiquer des conditions spécifiques. Bruits intestinaux normaux, borborygme. Ce sont des sons de gargouillement ou de clapotement réguliers produits par le mouvement du liquide et des gaz dans les intestins. Ils sont souvent entendus toutes les 5 à 15 secondes, reflétant une activité intestinale normale. Bruits intestinaux hyperactifs. Ils peuvent être plus fréquents ou plus intenses que d'habitude et indiquer une gastro-entérite, une diarrhée ou un début d'obstruction intestinale. Des bruits intestinaux hypoactifs ou absents peuvent indiquer une paralysie intestinale, iléus, une obstruction intestinale sévère, une strangulation, une péritonite ou une ischémie. L'auscultation doit durer 5 minutes avant de confirmer leur absence. Vous pourriez également entendre de faibles sons vasculaires, ce qui est normal. Sons vasculaires anormaux, souffle. Des bruits anormaux, comme des souffles, bruits de sifflement, peuvent être entendus au-dessus de l'aorte abdominale, des artères rénales ou iliaques, indiquant un rétrécissement vasculaire ou un anévrisme ou tumeur hypervascularisée. Scratch test, une technique d'examen physique utilisée pour évaluer la taille et la position des organes internes, notamment le foie et la rate. Il est particulièrement utile dans les situations où la palpation directe peut être difficile. Gratte avec ton doigt doucement la peau de manière régulière et continue dans une direction parallèle au bord du foie, tout en écoutant attentivement avec un stéthoscope placé sous le processus xiphoïde, en commençant par le cadran inférieur droit et en remontant lentement jusqu'au rebord costal droit le long de la ligne médioclaviculaire. Lorsque le bord du foie est atteint, le son du grattage est transmis au stéthoscope.